Ülesanne 24, loeme teksti läbi. Ja kõigepealt vaadake siis. Ja siin nüüd tasub mõelda ka sellele, et kuidas seda asja nagu kirja panna. Et need on nüüd natuke teissugused ülesanded, veidi võibolla keerulisemad, aga mitte nüüd lootusetud. Hakkame vaatama. Kolm arvu moodustav geomeetrilise jada, ja? Näete, summa 52. Me ei tea ühtegi arvu. Aga me teame vähemalt seda, et kuidas neid kirja panna. No, olgu esimene arv A1, järgmine on siis A1 korda Q, ehk A1 korda tegur. Ei tööta, jah. No, vähemalt ma tahtsin teada, kas nüüd täna keegi suudab, kui su lahti teha, aga suutis küll. Nii, ei ole midagi hullu. Ja siis tuleb A1 korda Q ruut, jah. Nii et A1 korda Q ruut tuleb siis. No nüüd, kohe pilt ka ette. Aga nende liikmete summa, te teate, on 52. Nii et teate kolm arvu ja moodustaja geomeetriada. Ma võin siia ette kirjutada ka, et siis, et see on siis tegemist on geomeetriadaga. A1, A1 korda tegur ja A1 korda teguriruut. Ja nüüd pange tähele. Kui keskmisele, ma panen isegi plussmärgi juba siia vahele. Kokku on 52. Ja nüüd läheb asi natukene tülitama. Kui keskmisel arvule liita 8, siis moodustavad need arvud aritmeetilise jada. See tähendab seda, aga mis selline otsmiste arvudega saab? Kas need muutuvad? Ei muutu. Nii et järelikult siis arvud A1, A1 Q liita 8 ja A1 Q ruut. Need on aritmeetilise jada järjestikused liikmed. Ja võt, nüüd on see koht, kus tuleb siis nüüd pea tööle panna, kui mida selle teadmisega peale. Meil on olemas üks võrrand. On ülemine võrrand olemas, näed. Aga meil on selle võrrandiga ainult üks jada. Selles võrrandis on kaks tundmat. Jah, on ju nii. Me ei suuda. No, me võime seal kombineerida mida iganes, aga me ei saa ilmselt seda teist tingimust siis kuidagi nagu lappima. Kuidas kasutada ära seda, et tegemist on aritmeetilise jada järjestikuste liikmega? Aga kuulge, tuletame meelde, missugune jada on aritmeetiline jada? Kus kahe järjestikuse liikme vahe on sama, just. Aga siit te saate ju siis järeldada, et vaadake, kui ma teisest liikmest lahutan ära esimese, siis ma pean saama sama tulemuse, kui ma kolmandast lahutan ära teise. On ju nii? On see aru saadav? No kui ma kirjutan siia praegu vahele, see on küll natuke kole nüüd. 6, 10, ja 14. Öelge mulle, kas need on aritmeetilise jada järjestikuse? On küll. Kui ma 10 lahutan ära 6, palju ma saan? 4. Kui ma 14 võtan ära 10, on ka 4. Nii et tõepoolest nii on. Ja nüüd paneme tähele, mis siis juhtub. A1 Q liita 8. Lahutada A1 annab meile sama tulemuse, mis A1 kuu ruut. Lahutada A1 kuu ja lahutada 8. Ehk siis vaadake, näete, siin on nüüd, mis asi, teine liige lahutatud esimene on sama, mis kolmas liige lahutatud teine. Nii, tõstan nüüd veidi üles poole. Aga mis me selle võrdusega nüüd peale?
pakkuge midagi mõistlikku välja , midagi head . ühed liikmed viime ühele poole , teised teisele poole . millised need ühed on ? tundmatud neid tuntud suurusi on seal jube vähe , need on 800 . kõik selle kraami , kus on tähed sees , toome vasakule , jah . vaata , mis juhtub . A1 kuu , siis miinus A1 , miinus A1 kuu ruut , pluss A1 kuu , jah . nii , no siin on miinus 8 , selle toon üle , tuleb miinus 16 , olete nõus ? on nii ? nüüd loeks kokku . A1 kuu ruut , jah , on miinusega . A1 kuusid on kaks tükki . mis veel on ? A1 , jah , on nii . ja see on miinus 16 . kas seda veel natuke saaks paremaks teha ? no nii , üks mees tahab korrutada , mina olen jonnakas , ma jagan seda . kas on vahet ? ei ole . nii , ei ole jah , paneme siis kirja , et A1 kuu ruut pluss 2 A1 kuu , ei ole pluss , miinus . märgid tuleb ära muuta . 2 A1 kuu ja pluss A1 ja see on 16 . vaata selle ülemise võrdluse , mis siin on , ma nüüd kirjutan siia juurde . tuleb siis A1 kuu ruut liita A1 kuu ja liita A1 jah . ja see on 52 . aga kuna need kaks tingimust on korraga täidetud , siis tekkis võrrandisüsteem . nii , noh , seda varasemalt ei ole eriti palju seal vaja . huvitav , mis sellega nüüd peale hakkab ? lahutamisvõte , ütleb mulle üks mees . sobib ? lahutamisvõttega , vaadake , me saame , mis meil kohe läheb siin . esimesed liikmed koonduvad ära . nii , keskmised jäävad alles ja kolmandad liikmed koonduvad ka ära . ainult et ma kirjutan , et ma lahutan natuke naljakalt . ma lahutan alumisest võrrandist ülemise . miks ? siis ma väldin neid miinusmärke . aga kas ma võin alumisest ülemise lahutada ? võin küll , sellepärast et kui see ei meeldi , et alumisest lahutan ülemise , siis ma võin ju võrrandsüsteemis need võrrandid ju nende asukohta ju muuta , ega siis mitte midagi ei juhtu . nii et järelikult näete , kui ma teisest lahutan esimese , siis ma saan , mis asja . siia tuleb null , jah . nii , mul tuleb mitu A1 kuud ? kolm , jah  ja kui ma 52-st võtan 16 ära . nii . 46 . mõlemad pooled jagan kolmega ja ma saan , et A1 kuu on 18 , on jah . aga kes on 46 , ütles . naha võtan maha sellel mehel , jah  nii , ja mina kirjutan , kui mina usaldan teid juba , te olete nii suured , on ju nii . 36 , jagame kolmega , saame 12 , jah . ja nüüd , mis nüüd saab ? nüüd sellest võrdlusest avaldame kuu või avaldame A1 . mina hea meelega muidugi avaldaks sealt , mille ? A1 , avaldame A1 . vaatame kohe , mis tuleb , A1 on 12 jagatud kuuga , jah .
قلني مش بتامن اصلا يا عم، مش مو ده عمل بس الله مت سي الاول ده مش الاول ايه تات اه يو هاف سم لا كيريو تما كوكس تي اشتغل تطفو فار مالو مش بره مش يا بيقول لها مش كبر انا كمان مش فار مالو مش اه يو هاف سم لا كوكس تي اشتغل تطفو ورطة كوروت بلس اه يكسن كوكس تي اشتغل تطفوطة ورطة كوروت يا بلس كوكس تي اشتغل تطفوطة يسيون يسكمن كوكس نوني يتصابلاتو كنا نقول ليش سمكستان Sovio. Tota on tämmöisiä piastera, meillä tulee siis 12 kuut. On ne. Plus 12. Siis tulee plus 12 jakattu kuuta. Ja se on 52. Tore. Se verran on jopa nyt ulko inimikko verran sellega, missä se oli. Se nyt teemme. Tunnmatu, kas või kord? Millal? Mis ajas see lubatud on? Võrdluse pooli võib korrutada või jagada ühe ja sama nullist erineva arvu või avaldisega. Jah? Kui me siia kirjutame, et korrutan kuu, siis ma kirjutan kindlasti juurde, et kuu ei ole null. No ega tegelikult kuu tegelikult tegur null alla ei saagi. Sellepärast, kui tegur oleks null, siis oleks selle jada kõik liikmed nullid. Ja? Panju nii. No välja arvatud esimene. Ja? Sellepärast vaadake, näiteks kui ma ütlen, esimene liig on neli ja tegur on null. Tuleb neli korda null ja tuleb neli ja siis kõik on nullid. Ja? Null jada tekib. No, neli välja arvatud. Mis siit tuleb siis? 12 kuu ruutu. Ja? Nii, pluss 12 kuud, pluss 12, miinus 52 kuud võrdub nulliga. Teeme selle võrrandini korda. 12 kuu ruutu. Nii, 12 võtame 52 ära. Ega ma neid mehi enam usaldada ei saa siin eriti. Sest enda arvutusoskus, et nii soovida, jah? Palju on? 12 lahutada 52. Miinus. Miinus 40, jah? Nii. Plus 12. Võrdub nulliga. Millega saaks nüüd jagada, et saaks seda võrrandit natuke inimlikuma? Kahega. Rohkem ei saa. Ei saa. Kutsun teise vee appi kohe. Neljaga. No nii, jagame neljaga. Tuleb kolm kuu ruutu. Miinus 10 kuud. Plus 4. Võrdub nulliga. Nii, nüüd on tõehetk, sellepärast, et kui siit tuli kuuväärtus, tuleb mingisugune naturaalne jama, no siis me oleme midagi kas valesti arvutanud või jumal teab, mis siin on tehtud. Kolm peab olema, jah? Õige. Nii, see oli pandud kontrolliks, et kas mõni mees ikka arvutab ka, aga tuli välja, et üks mees arvutab üle, et tal on jumalas savi, mis siin on kirjutada kas või 7. Noh, peale. Nii, ma kasutan kohe kõrvalist abi, vaatan, mis siit selle võrrandi lahendid tulevad. Aga tulevad ilusad. Tulevad ilusad. No, siis järelikult me pole tühja tööd teinud, et Q1 tuleb siit 3, jah? Ma ei hakka nüüd seda ruut võrrandit siin on lahendama.
ja kuu väärt tega kuu kaks on üks kolmandik. Aga mis see siis tähendab? Nüüd me pöördame tagasi lätete juurde, ehk sinna, kus me A1 avaldasime. On ju nii. Ma teen selle pildi nüüd väiksemaks, sest meil on kõik siin. Ahaa, nüüd paistab juba hästi välja, näete. A1 on meil siin. Nii. A1 on siis 12 jagatud kuuga. Ja järelikult. Meil võib tulla siis, et A1 on 12 jagatud kolmega, ehk A1 on 4, jah? Nii. Ja teine võimalus on, ma võtan kuu väärtuseks ühe kolmandi, siis ma saan 36. Ja nüüd, pange tähele, nüüd leiame siis, meil on mitu arvu seal, kolm arvu, jah? Kontrollime ära. Võtame need siis, millega võrdub A2 ja millega võrdub A3. No, hakkame korrutama. Tegur on 3. 4 korda 3 on 12 ja 12 korda 3 on 36. Palun liitke need arvud kokku. Tuleb 52. Tuleb küll. Nii et näete summa. Ma kirjutan siia. Summa on 52. Nüüd leiame need arvud ka siit. A2 ja A3. Vaatame, mis siit saab. 36 korrutame ühe kolmandi. Ehk jagame kolmega, tuleb 12. 12 jagame kolmega on 4. Nii. Summa. Kas on 52? On küll. Ja ka nüüd, vaadake, me saime nüüd peate selle geomeetrilise jada liikme. 4, 12 ja 36 või 36, 12 ja 4, aga meil on kontrollimata, et kui me nüüd teeme sellise viguri, et me keskmisele arvule paneme 8 juurde, et saame aritmeetilise jada, siis me oleme nagu poolikult lahendanud. Panen siia nüüd 8 juurde. Ja siis mul tekib arv 20, jah? On nii. Olete nõus? Ma panen 12-le 8 juurde. Ja mul tuleb arv 20. Kontrollime ära, kas need arvud on aritmeetilise jada järjestikused. Palju on see vahe? Neljast liigun 20-le, tuleb 16. 20-lt on 36-le, 16. Ja nüüd selle teisega, 30-lt tulen 20-le, on vahe miinus 16. 20-lt 4-le, miinus 16. On aritmeetsia tärjest? On. Ja nüüd vaadake, on veel peen koht siin. Leia need arvu. Ja saate aru, meil tegelikult ju tekis siin kaks geomeetrilist jada. Üks on liikmetega 4, 12 ja 36, aga teine on 36, 12 ja 4. Mis vahe neil kahel jadal on? Just järelikult vastuseks me kirjutame, me oleme kontrolli ära teinud kõik. Vastus. Otsitavad arvud on 4, 12. 36 või 36, 12, 4. No, ühesõnaga, kuidas ülesanne nüüd tundus? No, võrreldes eelmistega ei olnud raske, aga ta oli pikk lihtsalt. No, näete, ma nüüd kogu seda lahenduskäiku teile siin demonstreerin. Ma no, võiks veel teha ekraani ja natuke väiksemaks. No tegelikult teeme ühe lehe peale mahu pära. On ju nii. No tegelikult ei ole ju väga pikk.
lihtsalt noh , need , kes nüüd ei näe , siis tulevad istuvad ettepoole , eks ole . aga põhimõtteliselt saate aru , et kui te vihikust vaatate ekraani pealt , siit tundub jah , et on jube pikk lahendus , aga tegelikult noh , näete ise . et kõik on peaaegu siin näha , näed . Nonii , näete , siis pihta ja siin lõpeb ära tõesti , vot nii , nüüd ma pingutasin kohe tublisti . no ei ole midagi , kõik on näha . aga tähtis ongi nüüd see , et selliste ülesannete korral , et te panete vot need tingimused ilusti . et geomeetrilise jada kirjutati ka A1 , A1 kuu , A1 kuu ruut ja kuna teil summa oli antud , siis plussmärgid vahele . selge see , nende kolme liikme summa . ja alla kirjutame , näete siia aritmeetiline jada keskmisele liikmele 8 juurde . ülejäänud kaks liiget jäävad samaks . ja kui te tulete nüüd selle mõtte peale , et tõepoolest aritmeetilises jadas kahe järjestikuse liikme vahe on sama , siis ei pea olema siin Juri Gagarin selleks , et aru saada , et mis edasi teha . edasi on puhas tehnika . just nimelt võrrandsüsteemi lahendamine , eks ole . ja noh , liitmisvõttega me küll lahutame alumisest võrrandist ülemise , kui oleks teinud vastupidi . mitte midagi hullu ei juhtu . tulemus tuleb ikka sama . nii et selline tore ülesanne , noh , see on olnud , selline ülesanne on olnud Tehnikaülikooli vastuvõtukatsetel . Te teate , et seal on selline süsteem , et kui riigieksam kogub liiga vähe punkte , no vähe kui 60 , et sa ei saa kandideerida , siis Tallinna Tehnikaülikooli näiteks . no WC-potide erialale vist saab , seal ei ole konkurssi . nii , aga mujale nagu eriti ei saa . ja siis on võimalus , et sa teed koha peal eksami . ja siis tuleb saada ka noh , 60 punkti või 70 punkti , sõltub erialast , jah . vot nii , ja seal on olnud kunagi ka selline ülesanne , kus tõesti on üks jada ja siis on mingisugune nikerdamine nende liikmetega ja saadakse teine jada . vot nii , aga teil on nüüd kohe meeldiv võimalus siin . näete , ülesanne 25 . annan teile aega umbes noh , 5 minutit . no vaatame siis edasi . kolm positiivset arvu , nii et järelikult siis ühtegi negatiivset olla ei saa . on aritmeetilise jada järjestikused liikmed , järelikult siis ma panen kirja , esimene liige on A1 , siis on A1 liita D . ja siis on A1 liita 2D . on jah , summa on 15 . ma liidan kokku . me saame selle võrrandi teha ju tunduvalt lihtsamaks . on nii . meil on ju 3A1 pluss 3D-d . on 15 . jagame mõlemad poole kolmega . me saame toreda võrrandi , et A1 liita D . 15 jagatud 3-ga on 5 . on nii . no see on nüüd üks tingimus meil . aga nüüd läheb elu karmiks . liidame juurde 1 , 4 ja 19 nendele kolmele liikmele . ma panen uuesti korraks kirja need samad . vot see on nüüd meil üks tulemus siin , on nullmärgi juurde . aga need positiivsed arvud , eks ole , on algul siis näete A1 , A1 liita D ja A1 liita 2D . mis on nüüd aritmeetilise jada järjestikused liikmed . kui me liidame juurde siia ühe , siis ma saan A1 pluss 1  siis ma saan A1 liita D pluss 4 . ja siis ma saan A1 pluss 2D liita 19 , jah , on nii .
Ja pange nyt tähän, se oli siis aritmeettinen jatasiin. Ja se siin on geometrinen. On niin. Mis me nendega nyt pihta hakkame, nende kolme liikme? Aga tuletage nüüd meelde eelmist ülesannet. Rääkisime, et aritmeetilise jada järjestikuste liikmete vahe on konstant. On nii. Aga geomeetris jada puhul, mis asi? Nende liikmete jagatis on sama. Jah? Ehk siis. Vaadake, huvitav asi tuleb nüüd välja. Kui ma teise liikme jagan esimesega, siis tuleb sama, mis kolmas liige jagatud teisega. On nii. Paneme kirja, vaatame, kas meil õnnestub midagi siit teha. Nii. A1 liita D liita 4 jagatud. A1 plus 1. Peab olema sama, mis A1 liita 2 D plus 19 jagatud. A1 liita D plus 4. Nii. Ja nüüd korraks stop. Mis edasi teha? Nüüd läks meil päris segada. Rakendada võrde põhiomad. No, kes meid keelab? Aga mul on nüüd vaid küsimus, et kas me võiks teha midagi enne ära ja siis rakendada. Tõesti. Mõte pole üldse vale. Ega siin valed mõtted ei olegi, lihtsalt on küsimus selles, et kas see mõte viib sihile meid või viib meid hoopis põrgu teele. Vaadake natuke üles poole, kas te märkate mida. Meil on võrde kujuline võrrand praegu, aga selles võrrandis on kaks tundma. Mul on nüüd kaks varianti, kas ma avaldan siit A1 või avaldan D. Ma teen nii, avaldan A1, jah? Kas olete nõus, et see on viis lahutada D? On nii. Kõik A1-d avaldame 5 miinus D-ga. Või asendame tähendab, jah? Vaatame, mis välja tuleb. Nii. Siis tuleb 5 lahutada D. A1 ja plus D plus 4. A1 on 5 lahutada D. A1 on 5 miinus D plus 2 D ja plus 19. Jagatud. Nii. 5 miinus D plus D ja plus 4. No ja veel ma peidan selle vahepeal ära. Ülemise osa. Ja nüüd saab koondada, eks ole ainult. Nüüd saab päris korralikult siin laamendada. 5-4 näete D-d koonduvad ära. Jääb 9. 5 lahutada D. Mis siit jääb? Ja siit tuleb siis D liita 24, jah? On nii. Olete nõus? Ja siia alla, murre on alla, jääb 9. Ja vaat nüüd teeme nii, nagu meil siin siis soovitasite ise, et kasutame võrde põhiomadust, jah? On nii. Ja 5 miinus D. A1 on kadum läinud vahepeal, jah? Õige. Kustutame ära. Väga head vaatate. Kõik need arvutusvead või need asjad tulevad pärast välja, muidugi aga parema, kui need üldse ei ole. Nii. Nüüd läheb võrde põhiomadusega. On nii. Paneme kirja.
kuusi miinus d. D plus 24 on 81. No, te saatte aru, että siitä tuleb nyt kõige tavalisem ruutvõrrandi lahendamine. Ma kasutan jälle kõrvalist abi, mina seda ruutvõrrandi või seda lahti tegema ökkuga, teil midagi eriti muud üle ei jää, nii et te peate vaatama ära. Seda on jällegi tõe hetk. Tore. Tulevad täiesti normaalsed tulemused. Täitsa usutava. D1 on miinus 21 ja D2 on 3. No, saate aru, et see ruutvõrrandi lahendamine nüüd ei ole nagu siin prioriteet, eks ole. Selles mõttes, et seda me peame nii kui nii oskama. Kes ei oska, no, ega see inimkond sellest midagi eriti ei kaota. Aga läheme nüüd tagasi selle koha juurde, kus on meil siis vaatate, see koht siin, kus A1 on 5 lahutada D. Ja nüüd me saame siis mis asja. A1 võib olla mis asi, 5 lahutada D. 5 miinus miinus 21 on palju. 26. A2 tuleb. Nii. No. Võtame nüüd siis näete. A2 on mis asi? A1 liita D. Ja? On nii. Eks ole. Palju see tuleb? 5. Ja A3. See on miinus 16, aga nüüd stopp korra. Kuulge, palun vaadake teksti. Kolm positiivset arv. Aga kas see arv on positiivne? Ei ole. Et järelikult see, et algus oli palju tõotav, aga tuleb välja, et ei, et sellega oleme midagi vist eriti peale hakata. Nüüd võtame, kui D on 3. Vaatame, nüüd ma natuke liiga palju tõssin. Nii, D on 3. Mis me siis saame? A1 on 2. A2 on 5 ja 3 on 8. Kuulge, kontrollime ära. Kas need kolm arvu vastavad tingimustele? Esiteks on positiivsed. Nii, 2, 5 ja 8 kokku liita annab 15. Annab küll. Nii et, vaat kui me võtame nüüd need arvud siit, see ole 2, 5 ja 8. Ja ma kolin need üles, nii et ma teksti ka näeks. 2, 5 ja 8. Aga näeme küll väga hästi. On aritmeetilise jadajärjestikused liikmed. No tõesti. Näete, vaheng on. On küll. Kui me liidame juurde ühe, siis me saame, mis asja? Saame ka arvu 3, jah? On nii. Tuleb arvu 3. Kui ma panen juurde 4, siia panen juurde 5-le 4, siis ma saan 9. Ja kui ma 8-le panen juurde 19, 27. Kuulge, öelge mulle palun, kas need on geomeetrilise jadajärjestikud? On küll. Tegur on 3, jah? On nii. Järelikult. Meie pidime siis need arvud üles leidma, need, mis olid aritmeetilise jadajärjestikused liikmed. Ja otsitavad arvud on 2, 5 ja 8. Ja kahjuks jah, see teine variant jääb kõrvale. Sest siin ei ole tingimused täidetud. Need arvud ei ole positiivsed. Jääb vastus korralikult lõppu.
Ja monet otsittavat arvot. On siis 2, 5 ja 8. No, sellainen tore luku. Niin, siinä mitään rohkem kommenteerita ei ole. Ja vaatakka, nyt on teillä jäänyt siinä kaksi ylösanne. Näette 26, 27. 26. No, natuke meenutab seda 24. Ja 27. on siis riigieksami ülesanne aastast 2001. Ehk siis sellest ajast, kui teid polnud olemaski veel. On eelajalooline ülesanne. Seda võite koos Piret Parvega lahendada. Temale meeldi on sellised ajaloolised sündmused. Nii et noh, vaat siis meenutate, mis siis aastat 2001 toimus ja need on. Nii et need kaks ülesanned on teie kodused ülesanned, aga võite hakata praegu rahulikult tegema. Et midagi rohkem siin kommenteerida ei ole.